Ok, nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa tsoom phooj ywg cov hlub Hmoob thiab tshua, cov phooj ywg tag nrho txhua leej thiab txhua tus hauv Facebook, YouTube, online, offline rau nej txhua txhua tus tag nrho na. Txuas ntxiv tom ntej no kuv los hais ib zaj paj huam pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Xws li lub npe ntawm zaj paj huam no nws muaj lub npe hais tias tus kab mob virus corona no na. Kuv nyuam qhuav sau tawm tshiab tshiab, yog li ntawd thiaj li muab coj los hais rau peb sawv daws tau mloog, txawm zoo li cas los peb sawv daws sib cog mloog mus na. Ntawm no mus yog lub paj huam, tsis yog thuam cov teb chaws loj. Tus kab mob hu ua Covid tau tshwm sim nyob rau Suav teb, ib lub npe hu Corona, tshwm sim tag nyob teb chaws Suav. Txawm hnov luag tej cav nroo ntws hais tias tshwm nyob rau Nyij Pooj, xov xwm Hmoob xov xwm ntiaj teb hais nrov lev hauv tej TV. Ib pliag ntsis txawm hnov lawv hais tias nws pais tshwm rau Kaus Lim thiab tshwm sim nyob rau Nyab Laj, mas heev tshaj txhua yam kab mob, tsis paub kho tsis paub ua cas. Laj thaj npas ces tsuas tau ntsia, muaj ib txhia tau tag sim neej, ho ntau leej yog kuj dim lawm. Sij hawm ntawd nyob rau Thaib teb mas lawv qheb cov tshav nyuj hoom, cov iPhone ua yav nkag los tau kis mob rau haiv neeg Thaib, mas tseem haib tshaj qaib mob aws. Thaib sawv daws sib nthe cuag cas, laj thaj npas los tsis tau kam, kuj sib tham thiab sib pab daws. Sij hawm ntawd los tau ib ntus, ces kuv mus nkag rau Facebook thiab YouTube tu hais xov xwm, hnov tias tshwm nyob rau Meskas. Peb Hmoob mas kuj ntshai kawg kiag, muaj ib txhia tau npaj khoom noj, rho nyiaj loj mus yuav tom khw, nqa tsheej ntwg los cia hauv tsev, tej me tsheb los muab nres tag, hauj lwm mas nyob tom tsev ua, ho lawv xuas computer pab, tej tuam txhab los kuj raug kaw, vim tias lawv los yeej ntshai thiab. Cas ib pliag tsis ntev los no, hnov tias Nplog los kuj muaj thiab, ntshai kawg kiag vim teb chaws Nplog khwv kho mob los kuj tsis keej, ho tib neeg los txom txom nyem, kab mob phem tseem lo lawm thiab. Tsev kawm siab txog ntua cov qe, ces muab nres thiab kaw tag lawm. Saib sij hawm mus ib ntus seb yog ntiaj teb nyab xeeb lawm no, lawv mam rov qheb tsev kawm dua, es thiaj muab sau ua paj huam hais tuaj cuag rau nej txhua tus. Yog nej mus hauj lwm dab tsi, nco ntsoov siv ntaub npog qhov ncauj, thiab yuav tau saib nej tus kheej kom xis neej thiab muaj zog loj. Tus kab mob hu ua Covid txawm sib ntsib nws thiaj ntshai nej, kom peb tej me Hmoob txhua tus tsuas hais lus nyob luag ntxhwb ntxhi, mus ib sim lub zog khov kho, lub zog loj lawm yav tom ntej. Hais rau nej thiab hais rau kuv, peb txhua tus huv si nawb mog. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa tsoom phooj ywg cov hlub Hmoob thiab tshua, hais tag nrho cov nyob hauv YouTube, Facebook txhua leej thiab txhua tus, nej nrog peb sib cog mloog zaj paj huam ua ke los tag li no lawm. Yog li ntawd nej txhua leej thiab txhua tus yuav tsum tau nyob hauv vaj hauv tsev saib xyuas nej tus kheej kom zoo. Txawm tias nej yuav tawm mus yuav zaub noj yuav mov noj rau sab nraud tom kiab tom khw, nco ntsoov siv nej daim ntaub npog qhov ncauj kom nej txhua leej thiab txhua tus tsuas nyob luag ntxhwb ntxhi xwb nawb mog.